Hello guys, good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you're watching us out there. I'm Magalicious Baby on the high court of today's topic, and I dey here with my What up, what up, my people? In case you're meeting me for the first time, I go by the name MC Baniso, the comedy son of comedy, is Royal Talkative Online Zaddy. We don come again for Amebo matter for today topic, and wetin we carry enter table like this na about one woman wey feel say she get sense, she wise, she be good wife, and at the end she dey let the husband know say na she come wise pass. So he say, "I am sorry to inform you that the daughter you kept for 20 years is not your daughter. She belonged to your best friend, Alhaji. Alhaji has sent her to America last month to start a new life. Kindly take heart and start a fresh life. May you be guided right by." Matter never still end like that o. The husband come reply am say, "Hey, hey, hey." He say, "Glory, glory, glory to God. God don do am. He don answer him prayer," because he say, "Thank you for answering my prayer. The sign is over," and oh Jesus, if you hear wetin this man dey talk, the thing go shock you. I'm eager to hear. Oh my goodness. He say, "I am now free at last from the spirit of guilt," because he has been having this guilty in him that, so how could they sleep with my daughter? But finally, the wife come burst out after they don sign their divorce paper, say, "Okay, maybe make e no feel like say we still get anything to do with each other. Like this now, we no get anything wey we wan do again. Make I kukuma burst out wetin dey ground. Secret wey I don dey hide for so many years." Na him the husband come tell am say, thank God o that he's free from the guilt that has been in him. "So I was thinking I was sleeping with my daughter. I am wrong of that." What a life. E no still end like that again. The man still go on and say, he say, "All these years I thought I was sleeping with my daughter. Kindly encourage her not to, not to." He come still command. He say not to exercise any fear anymore, because the daughter sef bin get fear say, "Where I go dey sleep with my dad? What if my mama find out? Wetin go happen?" What a life. Now he come say, "Okay o." He say she does not need to abort our pregnancy. So even when Alhaji don send the girl go America, Abroad. The girl carry belle for the papa, abi make I say for her intending new husband, carry go America. He say she should come back home now to possess her possession. He say, "Thank you. Thank you." He come say, "Thank you, God." What a life. You as a man. Me as a man. Make we first start. You see, these days, some woman dey think say that they wise for wetin dem dey do. No, no be say na woman dey think say they wise. No dey bring matter wey be say e go come bring some kind issue. At least you go let me land first. Okay, I don hear. Ma die before you bury me. No, okay, no problem. So some woman dey think say that they wise for their marriage or their relationship. Meanwhile, wey be say anything wey dem dey do, that thing go later, dem dey call am like law of karma. So na him don bounce back to the woman. So e bounce back. No, na so life be. So how you go expect me? I born pikin, you born pikin for me. I dey nurse the pikin for 20 years. No be 1 year o. 20 years. And na the only pikin wey the man feel say him don born be that. Be that. So now the man come dey even dey tanana the girl wey be say No, the wife just feel guilty conscience come dey. Not even the guilty conscience. Before the guilty conscience come up, you know say they don already sign divorce paper. Divorce paper, normal na. As dem dey the relationship before, I thought say as the marriage dey go on, wey be say dey sleep with the pikin, the thing go dey, the man come dey get guilty conscience. No, so after now, wey be say dem don divorce, the woman come think say e wise, so e wan play smart. Meanwhile, something don backfire. They don even throw am arrow wey be say she no know. So now, if she, na the woman lose for this matter, na the woman lose totally. Because wetin the woman do first first, how you go tell me say 20 years old pikin wey I don nurse well, no be my pikin, na one stupid Alhaji get her? Your best friend o, not stupid Alhaji. Best friend for that matter. Your best friend. What a life. You see, na me come be in-law. The man now come be in-law to him best friend. What a life. Son-in-law to him best friend. Based on as we dey, we still dey for high court amebo, and for the topic wey we still dey ground of a married woman wey say smart, wey get belle for the husband best friend. After signing divorce paper, I come let, okay, make I let my husband with a heartbroken. The heartbroken one, I no come understand. Who come get, who come dey heartbroken now? Because E get one thing wey oyibo dey talk. I don forget the English, if I remember, I go talk am. Because now, if the thing say he wan fire person, the thing come backfire now. Now, na him, na the woman, the woman now go dey depressed. The alhaji go dey depressed because the pikin don get belle, she don get am. And now, I fit carry am go court. If they comot the belle, they are going to jail. Because no be your daughter now. No be my daughter now. Na me get the belle. So now you, but you I get the right. You never married to her legally. I never married to her legally, but you know say for inside constitution, for inside Nigeria now, if you comot belle, you know say you dey go jail. Yes or no? Na so you see, yeah, you no fit talk. Na so me as I dey, e get one thing wey be say e happen for my area. Just 3 years old, dem come go do DNA. 3 years old boy, wey be say the man just dey come dey suspect say something is happening. As dem go do DNA, see say no be him get the pikin. So as he come back house, he no talk, he no shout. He go buy ogogoro plenty, give the guy, he give the pikin ogogoro well. He say the person wey get the pikin, before they come carry the pikin, the pikin go craze. And na true, he must craze. Because there was a time Ibadan, for Ibadan, they talk say person born three pikin for the man. One na 29 years, one na 25 years, one na 20 years. So they come talk say no be the man get am. The guy, na hypertension give the man. Hypertension. No be even that man sef, the one wey bin happen for around the Ikate area, where the man get like two children. The lady na big, no, these big ladies wey be say she even get school. And that was, I think, last, a bit, last 2 days, wey happen around this Ikate. So the lady now no know say the husband matter go reach where the thing go expose. They come say, okay, make they relocate, she, the husband and the two kids, make dem go travel comot for Nigeria. And when they don reach now, they don find everything, and everything don dey settled. Come just remain say make dem go do DNA test. They come reach hospital now, go do DNA test. DNA test come carry come say no be the man get the two children. Yeah, wow. What a life. Na the man kukuma say, okay, yes, with all these years, I don dey with these children. They don be like my own children. Instead wey only me go go, you sef go join me go. He first use knife pieces the woman first. Before he come, himself come carry snapper now come drink. So before people come know wetin dey happen, the sister-in-law dey down with the children, dem dey upstairs. Na the music come attract the estate people, say, ah, wetin dey happen for this compound? This music too loud now. Here na estate. Before dem come dey knock the door, the sister-in-law come come outside. Say, where your sister husband? Wetin happen? I dey do party for you. Make una load the music down now. And dem say make dem go check. And this man don dey up since with my sister. Wetin dey happen? Dem never come down. Dem come dey see where blood don dey comot from door. And then dem dey wey dey call police immediately. Dem break the door. Dem see two of them don lie down. Dem don die. Abeg, if you wan marry, please, know person wey you wan marry. Abeg, just know, no, marriage no be something wey be say if you rush in, you will rush out. Na so e dey be, you will later regret. So marriage these days, wetin dey happen to marriage? Many people now, if dem say, if dem free DNA test now to dey do now, you go see say wahala go don happen for Sure now. every part of the world. E get one church wey dem carry free DNA, dem carry free DNA test come say make dem do am for church. Na pastor wife first say no, say But pastor wife sef no still dey, she no get, as in her conscience no dey let her say, because she know say if they do this thing, e go affect me o. So na im dey talk say lie lie. Abeg, we dey beg marriage people, the woman wey play smart, the smartness turn to sadness to her, because to me, na she now don remain now wey be say na she dey heartbroken pass the man. Sure na. But the man don already tell am say, okay, hence I bin dey get conscience, the guilty conscience, say I dey sleep with my daughter. Oh, na now come get to know say no be my daughter. Ah, ah. Abeg, make she no comot the belle o. Make she come house, come take position of wetin, where she, as in, na she come get house now. Na she be the madam, na she be everything. So make she come house, make we round up the thing, make we just make things work out for the two of us. Make we fit become husband now. Wetin you think say how the girl go feel? Which girl? Ah. The girl no feel anyhow now, so they will just let her know say So the so-called your dad is not your dad. So now he's going to bring your bride price, pay everything. Not even bring. He say make he come home, make he come back home. He go come back home now. That one sure. Or make dem just, but make e born the pikin, make pikin be the citizen, make e be citizen for abroad. That one go better. That one sure sef, because already dem don send am go abroad. Sure. But still on the matter wey dey our table today, wey we dey try to chook mouth inside concerning the woman. The woman like this now, as me I dey see am from my side of view now, this woman now, she don dey heartbroken. Things no dey, she no even know where to start. The Alhaji wey feel say him be best friend to the woman ex-husband, wey smart, wey feel say, okay, make I cheat on my best friend husband. See how things turn back. Dem say what goes around comes around. Alhaji, you sef, the matter hit you, God sef, na you hit pass. See your best friend wey dey try to wicked. Na you turn now to come dey collect the pain of the wicked wey you dey wicked your best friend secretly. Your best friend come turn your son-in-law. Oh Jesus. Alhaji, congratulations to you, but take heart and make you just hold yourself. Wetin don happen don happen, because na you start am, and na wetin you start, so you go still stay make you finish am. While for the woman, as you say na your husband best friend, na him sweet you to chop. The one wey you dey chop, the turkey wey you get for house say e no reach you, you come decide to fight for divorce because you feel say you get right. Na you get sense pass. Ah, after this man, make I do you like this. Wetin dey there? I no gain anything. We don already divorce. I no get pikin for you. Make I come open the matter for you. Na you come dey cry now. Na you cry come dey now. So make una just take heart. Sorry to the woman and the girl. Please come back home, as your papa, abi your ex-papa don talk am. Come and possess your possession. Thank you guys. For now, we just say make we pin like this. The matter still dey come as e dey hot. Peace out.